Питон тата Java чӗлхи, искусствӑллӑ интеллект тата роботсем тӑвасси. Ҫак ӑсталӑхсене Канаш ачисем алла илеҫҫӗ. Цифра вӗрентӳ хутлӑхӗ наци проекчӗпе 2 ҫул каялла пуҫарнӑ IT-куб Раҫҫей шайӗнчи сӑнав проекчӗсене хутшӑнать. 15 ҫулти Кирилл Антоновшӑн компьютер юсасси, унти программӑсен ӗҫне йӗркелесси ним те мар. Анчах арҫын ача шучӗпе вӗренӗвӗн тата аталанӑвӑн чикки ҫук. Программист профессийӗ паян та паха. Тепӗр 5-10 ҫултан ун пӗлтерӗшӗ татах ӳсӗ тет вӑл. Ку тытӑм пысӑк утӑмсемпе аталанать, хыҫра тӑрса юлма ансат. Ҫавӑнпа та шкулта ҫеҫ вӗренет пулин те, куллен ку енӗпе ӑсталӑхне туптать арҫын ача. Канашри IT-кубӑн хастар вӗренекенӗ вӑл. 2 ҫул каялла кунта программистсен чӗлхисене вӗрентме пуҫланӑ. Ачасене роботсем ӑсталама хӑнӑхтарнӑ. Кӑҫал вара ҫӗнӗ юхӑм аталантарма пуҫланӑ. Искусствӑлла интеллекта вӗрентекен уйрӑм уҫас тӗллевпе Раҫҫейри 80 вӗрентӳ учрежденийӗ тупӑшнӑ. Шӑпах Канашра ку енӗпе оборудовани, программӑсем ҫителӗкли, вӗрентекенсен пӗлӳ шайӗ пысӑк пулни паллӑ пулнӑ. Халӗ 13-16 ҫулсенчи 21 ача куллен ӑслӑ машинӑсем, лару-тӑрӑва кура хӑйсем тӗллӗн тӗрлӗ ӗҫ тума пӗлекен роботсем шухӑшласа кӑларать. Ҫу уйӑхӗнче ку енӗпе ӑсталӑхне туптакансем хӑйсен пӗрремӗш проекчӗсемпе паллаштарӗҫ.